Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi s lɛejlan, anda bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ belli tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel tefka-d la date anda ad yili l'assemblée générale, le comité des supporters, akken teẓram llan les comités locaux iseǧǧlen iman-nsen i d-ixedmen i tamiwin yemxalafen. Tessufeɣ-d tameddit-akini, tenna-d l'assemblée générale des comités locaux, akka i t-id-ɣarem dakini, ad yili ass n 3 octobre, 3 octobre akini zdat-neɣ. Donc, ilaq ad d-rzun ɣer umkan umi qqaren centre des loisirs scientifiques n Tizi Uzzu, di ssuq aqdim n zik n temdint n Tizi Uzzu. Ilaq ad ilin dinna uqbel 10, axaṭer leqdic ad yebdu ɣef 10. D acu kan, tenna-d la JSK, ilaq ad d-awin wid ara d-iruḥen, ara d-mandatin bac ad yekkin di la création d'un comité, umbeɛd un comité officiel ara icapuṭin akked les comités-akini locaux, nnan-d belli ilaq ad d-awin la convocation yid-sen, ara sen-tceyyeɛ bla ccek la JSK. D waki bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, les comités de supporters, c'est intéressant, ilaq ad d-ilin bac ad seggmen iman-nsen les supporters, leqdic-nsen ula d nutni ad yili, ad iseggem, ad ileḥḥu akken iwata. Donc, c'est une bonne initiative. Waki bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ akka s lɛejlan, akkagi en direct. Voilà, ad wen-iniɣ ad d-nemlil tameddit, ḥader ad tettum ɣef 9 n yiḍ, xas akka taɣect-iw teɛya cwiya, mais ad nili dakini, ma yebɣa Rebbi. Donc, voilà, l'assemblée générale du comité des supporters ad yili le 3 octobre, ma tebɣam ad wen-id-ɣreɣ une dernière fois le message akini. Les représentants dûment mandatés par les différents comités locaux et qui ont déposé leur dossier sont informés que l'assemblée générale se tiendra le 3 octobre 2020 à 10 heures au niveau du CLS de Tizi Ouzou. CLS, c'est le centre des loisirs scientifiques i yettabaɛen la direction de la jeunesse et des sports n Tizi Ouzou. Voilà, nnan-d diɣen, notez bien, la convocation est obligatoire. Akka d-tettwalim dakini le texte i d-newwi di le site officiel n la JSK. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ ḥadret-iyi ad tettum, ɣef 9 n yiḍ, akken nwulef ad d-nawi kra isallen, u diɣen ad d-neqqimet, ad d-nawit, ad nesqercet kra n tlufa.